day, everybody. Una welcome back to Ada Universe TV. My people, our popular Nollywood actress wey dey call Funke Akindele. So this Funke matter, for a while now, e don dey for social media about the marital affair wey be say she get with her husband, the way their home no take settle, the way she dey cheat on her husband, her husband dey cheat on her, the way they dey sleep for different room. There's so many rumor wey be say e dey come out about Funke. And the person wey be say dey leak this secret so or marital affair or how I go put am, na his stepson. Una know say before Funke married to this guy, this guy don first get one son before. So definitely e no go down well with the boy, wey the boy dey live with Funke with her husband for house for Nigeria as a stepson. According to the boy, he say Funke dey mean, Funke dey treat am bad, Funke is very this, Funke is that. So this boy dey come out for social media, dey talk a lot of things about Funke, which me, I no too understand why e be say na social media e come out dey do that one. As me and una dey talk again, we think say the matter don finish. As me and una dey talk again today now, this same boy come out again, begin talk about Funke and her husband. How even he talk reach their bedroom matter. Say the stepmother and his dad, they dey sleep for different room. The papa dey try trace the guy wey be say Funke dey, so many things, my people. And I dey surprise say this boy mama no dey try to stop this boy to stop coming to social media to come dey spoil the, dey damage him papa image and him papa wife. It's not very nice for the boy to be doing that. No matter wetin Funke do to this boy, that is my own point of view. Na wetin I see be that. Na make some women dey say they no wan marry man wey be say e don first get pikin before. It always dey be problem. Why some men go say they no wan marry woman wey be don get children? Because the children go always come in between. If you be say you no be their mama, their papa marry you, they no go ever like you. Okay? Then wetin some people dey talk be that. Why e be say for the other hand, if the man don first get pikin before, the son no go like the new wife wey papa marry. So whether na the thing wey dey go on here be that, or Funke na those things wey this boy dey try to claim say na him Funke be, we no really know. But as me and una dey talk right now, the boy don still come out again, begin dey fire Funke for social media. And I beg make una help me share this video. Sharing this video go round, maybe the mama go fit chook mouth for the matter. Anyway, the mama dey happy about wetin the boy do, because the mama don first come out before come talk say if Funke no leave him pikin alone, she go come out to expose Funke. I no know wetin she mean by that one. So the marriage issue wey Funke get with her husband, the thing still dey go, my people. Like the matter no be here. So I just pray for this couple to make dem fit settle their differences, you know. I no dey like am wey be say couple matter dey come out for social media, and social media come begin dey settle husband and wife. It's not very good at all. So meanwhile, I go leave una, make una watch where this boy dey talk about his stepmother and his dad. Make una listen by yourself and tell me wetin you think for the comment section. Abeg no fail to dey follow me, dey share my video as well, like my video and try subscribe. From Ada Universe TV, I go see you again for my next video. Thank you guys and God bless. One love. Bye bye. That I want to share. This is from a worker inside the Scene One production. Oh, this is what someone said about Funke to me. And I can only relate to all of these because I have seen all of it. So number one, she workers and calls them names. That's very true. Number two, she does enjoy treating people based on their sentiments, based on their benefits. Absolutely. Number three, she accuses people of dating my dad because she doesn't trust anybody. Well, unfortunately, everybody, your dear beloved had cheated on my dad. That's actually why the, you know, that's what she did. She, her PA, that's her PA. Number five, she's always tells people not to be rude, like how she promotes, right? You know, she promotes goodwill, all of that. You know, I've seen her damn near people in the face, push them out, scream at people. I don't know if there's volume. Was I talking to her? Who was I talking to? Why are you calling me? She Like, that is a normal in the household. Her screaming at her workers. It's a normal for her to be on her peoples, to be family out. Like, I've seen people go on their knees crying and, you know, because she's just manipulating them. She's making them feel small and little. I woke up to go to school and I come out. Funke is running around the house screaming. I'm like, "What's up?" She's screaming at me, "Your dad tries to steal all the money from my company, and he's getting with the masseuse. The masseuse came into his room." Da, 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 da. So yeah, my mom, you know, my dad cheated, right? You know, cool. To have a role model be taken. That's all I can say. But anyway, yes, Funke cheated. What she did first is that she sent someone to my dad's room. They don't sleep in the same room. They haven't been sleeping in the same room for 2 years. Nope. They have not been sleeping in the same room for 2 years. They have two separate rooms. Funke does whatever she wants. So yeah, my mom, you know, my dad cheated, right? You know, cool. To have a cool, you know, like, and unfortunately, people like my dad and Funke have put me on to such substances. But I'm not surprised, considering that they both bang it every single day. You know, she's not the person she seems. She does the unthinkable. Is your dad and Funke in good terms now? Guys, they're not. They're not really together. I'm telling you, they both cheated on each other. They both had a fight. My dad's practically living somewhere else. Like, and I don't even have no care for them no more. You know, like, I can't talk for them as a couple anymore. I can only just say what I've seen. So everyone knows the truth. I was not lying.